God. To the Holy One, give thanks, because He's given Jesus Christ, His Son. Hallelujah. Give thanks with a grateful heart. Give thanks unto the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Hallelujah. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Kakabsat kin gayem, at timanen ti kapsat kin gayem yo, Pastoran Mrs. Dumalis, tapno yigmi kada kayo da ito'y nga ministry. Kita datat ta dito'y ni Christian, siyo nga kadwami ti kanakan, kahit madaydayaw ti Apo, iso ti agtugtugtog, ijay church tayo, ijay Mount Calvary Church, Asan Norte. Ada kami tatta dito'y Santa Maria, Sagunto, Season, Pangasinan. Madaydayaw ti Apo, kaya't may nga kablawan, dagiti amin nga kakabsat tayo, dagiti amin nga viewers, da kayo nga kakabsat, kumusta kayo amin? Sapay kumata ti Apo, da kayo nga na nasalunat, tiday tingal daw, madaydayaw ti Apo, kahit kumusta kayo dita Amerika, dita Hawaii, dita Spain, dita Italy, dita Canada, dita Israel, kastamit, dagiti kakabsat tayo dita England, daydayaw ti Apo, kaya't kung nga pa kumustahan da Uncle Dincio, ni Uncle Rumi, ni Auntie Philly, daydayaw ti Apo. Ket kumusta kayo amin? Sapay kumata ti Apo, ada kayo nga nasalunat ti daytoy nga oras. Madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Da kayo met nga kakabsat dita Singapore. Madaydayaw ti Apo, isuda nga kankanayon kayo nga kankanayon nga magkedada iti daytoy nga ministry. Kastamit dagiti kakabsat dita Macau, dita Hong Kong. Ket madaydayaw ti Apo. Ken dito'y Pilipinas, manipo di jay Mindanao, Palawan, dadadagiti viewers tayo jay, dita Manila, da kayo, kakabsat, dita Isabela, dito'y La Union, Tarlac, kastamit di jay Mountain Province, okay, madaydayaw ti Apo, dita Ilocosur, at dadagiti viewers tayo dita, madaydayaw ti Dios. Nagyaman kami kakabsat, ti panakikadayo kada kami, ken kada kayo amin, ti daytoy nga malem madaydayaw ti Apo. Mapantayo ti panagkararag, manangasi kinayat unay nga Dios. Umay kami Apo, manipo dita trono ti parabor mo. Dawatin mi Apo Dios nga ti presensyam, isot makiadda kada kami. Kadagiti kastoy Apo nga pagpagnaan mi Apo pan nakapadas. Isngem adda Dios nga iso nga kumuyog kada kami tinaldawaldaw. Gyaman kami Apo Dios ti salunat Apo may papay mo. Ti pigsami Apo kankanayon. Ti panang-encourage ti nasantuan nga espiritu Apo. Agyaman kami Apo Dios. Tasikat ti Dios nga sana kami nga binabayan. Idaton mi daytoy Apo nga ministry Apo. Dawaten mi nga pulutam ket bendisyon Apo. Dagiti amin nga paset daytoy Apo nga panag-survey. Bendisyon Apo Dios, dagiti kanta, dagiti mensahe Apo, ang may patayap, kin may danon kadagiti amin at tao. Dawatin mi Apo Dios nga sapay kadita si katimang pabigsa, mang ted Apo Dios din encouragement. Dagiti masaksakit agtultuloy kami nga may kararag kadakwada.
Tapno ti kasta po agasam mida aming nga nasantuan. Idaton niya po Dios daytoy nga programa gapoy tinagan niya po Isus. Amen. Praise God. Hallelujah. Pantayo ti panagkanta. Daydayaw ti Apo. Hallelujah. Praise God. Praise God. Ada ingat ranyag adaga. Hallelujah. Praise God. Bless your name, Lord Jesus. And the English kunana, there's a land that is fairer than they. Praise God. Ada ingat ranyag adaga. Apagod urayon ti Ama. Pagyanan inaisagana. Dagiti mamatiken ko na. Di apa darigman. Sadya'y intay tunag sa sarang. Di apa darigman. Sadya'y intay tunag sa sarang. Intundong tay jay adaga. At may sa tainga at kanta. Hallelujah. Idalikat di masagaba. Taragsak ay awan lumada. Praise God. Iya pa darigman. Sadya'y ikay tunag sa sarang. Iya pa darigman. Sadya'y ikay tunag sa sarang. Hintay ang lugbapiti Ama. Yaman at dayaw ng kwala. Tagaput at kemahayan na. Magutulan tayo ti Gloria na. Praise God. Hindi ang darigman. Sadya'y intay tunag sa sarang. Di apa darigman. Sadya'y hallelujah. We shall meet on that beautiful shore by and by, and the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. Praise God. We shall sing on that beautiful shore. The melodious song of the blessed, and our spirit shall sorrow no more. Hallelujah. Let us sigh for the blessing of rest in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore by and by, in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. To our bountiful Father above, we will offer a tribute to praise for the glorious gift of His love and the blessings that hallow our days. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful. Dahita nga lugar nga iso pagsasarakan dagiti amin na mamati. Adanto dagiti taga Amerika, adanto dagiti taga Spain, adanto dagiti taga Italy, adanto dagiti taga England jay, dagiti taga Singapore jay, adanto dagiti taga Macau, adanto dagiti taga Pilipinas. Inamin na paset dayto nga lubong ngay mawat kini Apo Isus sa manubot kin mangisalakan da agsasarak tayo jay madaydayaw ti Apo. Makita kay to'y jay nga rupan-rupa hanlang nga dito'y kakabsat namday tangal daw iso ti aldawan ay daklaan amay paay kada tayo amin. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya't ko kakabsat nga iyag kada kayo
Iti mensahe ijay Kapitulo 25, start from verse 31. Matthew chapter 25, ijay verse 31, ijay Good News Ilocano version kastoy ti kunana. Inton umay ti anak ti tao, akas ari akuyogan dagiti amin nga anghelis. Agtugaw to itinadayag at trono na. Tamikin ka, amabisin, ket pinakanda ka, wenno mawaw, ket pinainomda ka. Kano ti panakakitamikin ka, agan-gan na et, ket pinadagusda ka, wenno lamo-lamo, ket binadwanda ka. Kano ti panakakitamikin ka, amasakit, wenno balod, ket binisita da ka. Kunanto ti ari, ibagak ka da kayo, no inaramid yu da itoy, iti kanunumuan kadagitoy, akakabsat ko, inaramid yu met kanya. Da itoy kakabsat apaset, from verse 31 to verse 46. Da itoy kakabsat ket iso timakon ko na nga, panakai baga may papanje makon ko na nga the final judgment iti Dios. No kitaan tayo kakabsat ti makon ko na nga ukom dito rabaw ti daga. Adu kakabsat dagiti nakillo nga ukom. Numan pay addamit dagiti nalintag nga ukom. Ngem kakabsat ijay may kadwa nga Timoteo Kapitulo 4 verse kakabsat. Saritaan namit ijay versikulo 32 kunak taday. Saritaan na ijay kin i-explikar na may papan kadagiti nas nasyon. Ti panakatipon-tipon dagiti nasyon. Kahit ijay versikulo 32 ay 33. Saritaan na ijay kakabsat may papan ti panakabingay kunana ti dua nga grupo nga sheep karnero kinti kalding ket bingayen wenno aramiden nga grupo ti makunkuna nga pastor. Okay. Ditoy kakabsat ya nga paset. Saritaan na may papanti makon ko na nga. Iso nga di versikulo 34, ti ari will come nada ije makon ko na nga makin kanawan. Wano dagiti sheep. Okay. Iso nga, kuna na jay ta dagitoy na will come ije versikulo 34. Kunana, umay kayo da kayo abinindisyonan ni Ama. Awatin nyo ti pagarian anay sagana para kada kayo manipod pa nakaparswa ti lubong. Ti Diyos insagana na. Ti pinakandak. Yeah. Idi nga gangan na itak kuna na pinagdagos na. Idi masakitak binisita da. Idi nga naibalo da kuna na jay nga sinarong karanda. Ket kuna na jay kakabsat kano ti panakakita mi. Na, dagitoy. Nga ko na maapo, ngay may kami ket binisita da ka. Na. Gapo, kuna na jay, tiari, bagak ka da kayo, kuna na. Ngano inarami yu dagitoy, aban banag, kuna na, kadagiti kanunumuan. Kayat na nga sa wen kakabsat, datayo nga mamati, kinihapo Dios. No inaramid tayo, binisita tayo, aglalo ka dagitoy nga laldaw, ado dagiti masaksakit. Dagiti karuba tayo. Dagiti gagayim tayo. Yeah. Sa dinuman tayanda kadagiti ngal daw, nagadu dagiti masaksakit, kit nagadu dagiti matmatay. Okay. Kit no dagijay nga friends tayo, nga relatives tayo, karuba tayo, kindaduma pay. Kit inted tayo titulong, binisita tayo ida. Imabalin tayo met ngay paay, anyaman nga banag ngay naramid tayo akinaimbag. Isu da ito'y kakabsat, timakon ko na, aramihan nga nagtulnog, pinagserbay.
Ket kunanain kayo, iti agnanayon nga po'y anay sagana. Iti diablo ken kadagiti angheles na. Ti impyerno kakabsat, saan nga anay sagana, wano saan nga nairantang agpaay kadagiti tattao. No deket day agpaay kini Satanas ken kadagiti angheles na. Ken kadagijay, ket kakabsat no datayo, ket agramid tayo. Kadagiti banbanag, nga saan nga pagan tayo. Pinadagos tayo, kadagiti biyag tayo. Hantayo lang nga pinadagos. Niya. No namati tayo, ket nagtaeng ni Apo Isus, kadagiti biyag tayo. Niya. Kaya't nga sa wine, inyeg tayo, binisita tayo ti Apo. Niya. Wenno, pinagtalinad tayo kadagiti puso tayo. Nagbisinak ko na, ket pinakanda. Niya. Ti panangaramid tayo kadagiti anyaman, amabalin tayo nga ramidan. Tulong man. Ngam kakabsat, noda tayo. Kithan tayo nga aramidan. Dagiti banbanag, nga iso akin nalintag, kin kinaimbag, kadagiti pada tayo nga tao. Iso da ito'y, iso da gijay tao. Asar-saretan na ngagtakder to timakin kanigid apaset. So nga kunana dito'y nga da kayo nga nailunod kunana umadayo kayo kaniya. Nanayjay. Ijay versikulo 34 naramat di sa umay kayo da kayo nga nabendisyonan daydayaw ti Dios. Dito'y umadayo kayo da kayo nga nailunod. Ti sao nga blessing ijay Deuteronomio chapter 28 no kitaan tayo jay, aday jay ti blessing kin curse. Dagi jay nga blessing, so dagi jay nagtungpal, inagaramid, iti pagayatan ni Apo Dios. Ngam dagi jay nga nailunod, iso dagi jay saan nga nagtungpal, iti pagayatan ni Apo Dios. Ket kunana jay, kunana, ijay versikulo 44. Isong batdan to kano Apo, ti panakakita mi, kinka. Amabisen uno mawaw, ganganay uno lamo-lamo, amasakit uno balod, ket di ka tinulungan. Isong batto ti ari jay awan sa bali no saan nga ni Apo Isus. Ibagak kada kayo, no diyo tinulungan ti maysa kadagitoy akanunumuan, akakabsat ko. Didakmet tinulungan. Disaw jay kakabsat, ti panang tulong kadagiti tattao nga awan mabalin na. Okay. Ti panangitad, panang-extend kadagiti banbanag a kinaimbag kadagiti tattao nga awan mabalin na. Tinungpal tayo ti pagayatan ni Apo Dios. Ngam no saan tayo ngay naramid dagitoy kuno nakababasitan a banag. Ti panagtulong ti pada nga tao kakabsat saan nga masapol ngagbalin tayo nga milyonaryo. Saan nga masapol ngagbalin tayo pa'y nga professional nga umuna. Saan nga masapol kakabsat ngagbalin tayo nga mabigbig-big. Ngam kakabsat, daytoy panagtulong, iso kakabsat ti panangaramid, ti kabasitan. Ang mabalin tayo nga ramidin na kinaimbag, ti pada tayo nga tao. Tinungpal tayo, ti aramid, ti kinalintag ti Dios. Ngam saan tayo ngay naramid, kakabsat, isuday tayo ko na. Isong batlo ti ari, ibagak kada kayo. No diyo tinulungan ti maysa kada ito'y akanunumuan, akabsat ko, nanayay. Didakmet tinulungan. Ngarod, dagitoy timapan ti agnanayon apan nakadosa. Sino dagijay? Dagijay tattao, nga iso nga nagtakder to, iti makanigid. Ngem mapanto dagiti nalintag, iti agnanayon nga biyag. Sot gapuna kakabsat kinya gayam, tiday ito nga walem. Dumteng to ti aldaw, masangwan tayo tidakkel apan nakaukom. The last uno final judgment day. Ket dandanin umay ni Apo Isus. Sumango tayo to amin, ti pangukuman iti Apo. Ket awaten tayo ti gunguna, ngay naramid tayo, madaydayo tayo. Isot gapuna, kayo amin yung kakabsat kikigayam. Nyaman ti mabalin tayo nga aramidan ti pagarian ni Apo Dios. Anyaman ti mabalin tayo nga aramidan amay paay ti patay daydayawan ni Apo Dios. Hantayo nga agsardal, ituloy tayo.
tiag survey kin makipagna kini Apo Dios. Da kayo nga ministro, da kayo nga members ti church, agtalinay kayo nga agbyag, ti kinadalos kin kinasanto kinalintag. Ti mabalin yan yaman nga ramiden tayo ti trabaho ti Apo mo. Yan yaman na mabalin tayo ti gundaway ti panag-survey. At danton ti gundaway, ngawanton ti gundaway tayo. Nya, ngagdaydayaw. Nya, itata, adapay dagiti gundaway tayo. Ituloy tayo ti makipagna kini Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Sapay kuma daytoy a mensahe ti biag. Isu kuma ti tumulong kada tayo amin. Ejay Book of Revelation chapter 20. Daytoy ti pangsarra tayo ti libro ti Revelation chapter 20. Kaya't kung basahan dito nga pasay from verse 11. Una na ditoy kalpasan na nakitak ti maysada kalatruno, apuraw. Agraman ti nakatugaw. Nagpukaw ti langit, kindaga ti sangwanan na. Ket awanen, pakitaan kadakwada. Nakitak dagiti natay, natanok, kinanumok. Ngagtakdakdar iti sangwanan ti trono. Naluktan, na. Dagiti libro, kinti sabali a libro. Ti libro ti biyag, na ukom dagiti natay, sigon ti naramid da akas na isurat, kadagiti libro. Inyula ti taaw dagiti natay nga dakin kuana. Inyula met ni patay, kahit nasawin inyawat, na jay. Isabali nga Lucano, kenti hadis dagiti natay nga da kadakwada. Na ukom da amin kasmen nurot iti naramid da. Kalpasan na naitapwak ni patay ken ti hadis iti danaw ti apoy. Daytoy adanaw ti apoy ti may kadwa nga ipapatay. Ditoy adanaw ti apoy ti nakaitapwakan dagiti amin nga awan naganda iti libro ti biag. Padaydayaw tinapateg nga nagan ti apo. Datayo nga namati nakalista tinagan tayo ti libro ti biag. Ken kastamet ti libro ti aramid. Ijay dagiti banbanag nga inaramid tayo dito rabaw ti daga. Nakalista amin ni Jain. Amin nga inaramid tayo. Anay bag ti pada tayo nga tao. Okay. Sapay kumatahan tayo nga maupay agaramid tayo. Kadagiti banbanag ta ti Dios. Anyaman nga naramid tayo. Ti Dios gungunaan na tayo. No saan tayo nga maawat dito rabaw ti daga kakabsat. Awatin tayo jay. Lugar nga insagana ni Apo Dios. Dahito iti minsay ti biag ket ti Apo bendisyonan na tayo amin. Ket agtuloy tayo nga agserbay madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Praise God. Sarahan tayo ti maysa nga kanta. Gloria a Dios, nain sa
praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, patience of rapture, the bars on my side, angels descending, rain from above, echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I and my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, yes Lord, filled with His goodness, lost in His love. Praise God. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Mapantayo ti panagkararag, nasi kinayat unay nga Dios, Apo. Agyaman kami, Apo, the assurance ti biyag. Hallelujah. Hallelujah. Daytan tunay daklan, Apo, aldaw, iso ti makunkuna nga panakaukom. Kitagparang to dagiti amin na tattao, ti suamin na nasyon. Ijay ton, Apos, awanton ti makunkuna ijay nga presidente. Awanton ijay, Apo Dios, ti senador. Awanto ijayin, Apo, dagiti makunkuna kababaknangan. Nang pantay-pantay kami to amin, asumango, insumaklang, ti pangukuman ti Dios. Tulungan na kami, Apo, dayta, Apo, panangsangumi, Hallelujah. tinaindaklan apan nakaukom, mayat kami man kinmadi kami. Maukrad to ti libro ti biyag, kin maukrad to ti makunkuna a libro ti aramid. Apo, agyaman kami, tulungan na kami, Apo. Mamati kami, Apo Dios, nga tinagan min na isurat ti libro ti biyag. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Kitagijay, Apo Dios, amakon ko na nga Hallelujah. araramid, Apo. Tulungan na kami nga garamid, Apo Dios, ti aramid ti kinalintag. Tulungan na kami, Apo Dios, ang mabalin mi nga yaten ti padami nga tao. Ket iwaksimi ti anyaman nga gura. Yes. Iwaksimi ti anyaman nga espiritu, nga iso nga espiritu ti mamagsisina. Nga miyeg na kumaapo ti espiritu ti ayat. Espiritu ti kinapakumbaba. Yes, so God. Espiritu ti panagtulong. Yes. Espiritu, Apo Dios, ti makunkuna nga ayaten mi dagiti padami nga tao. Bendisyon na, Apo Dios, ti minsaya may patayab dagijay akakabsat nga viewers, Apo, tulungan mi da. Papigsa mi da, Apo. Tulungan mi da nga garamid, Apo Dios. Yes, so I-restore na God. kami, Apo Dios, Bless your kadagijay, Apo. Hallelujah. Abanbanag, Apo Dios. Nga iso nga nagkurangan mi, Apo. Ket, Apo, yeg na kami. Ti aramid, Apo, ti kinalintag. Agyaman kami, Apo Dios. Ket urayin mi, Apo Dios, daytay na indaklan nga aldaw. Aldaw nga ijayton, aldaw ti panagsasara. Awan kami kadagijay, Apo, panakadusak. Awan kami kadagijay na ilunod. Mada kami kadagijay na bendisyonan. Yes. Nga kunanto ti Apo, iti pagarian. Dayta, kangatuan, nga ari, dagitar ari, iso ni Apo Isus. Ket Apo, agyaman kami. Ket kunanto kumakada kami ti Apo, umay kayo da kayo, adipen nga mapagtalkan. Thank you. Awan kami kadagijay, nga kunanto ti Apo, pumanaw kayo ket saan kayo nga mamo. Pumanaw kayo da kayo nga nailunod. Nga
Awan kami kadagijay. Ngayon, Lord, gaputan ni Apo Isos. Binayadan nan dagiti utang kin basol mi de cross. Kat manipod ti panakailunod. Inyalis na kami ti panakabendisyon. Manipod ti kinasipngat, inyalis na kami ti lawan. Manipod Apo ti panakadusa. Inyeg na kami ti nanatibiyag. Madaydayaw ti Apo. Apo, bendisyonan dagiti amin na viewers, Apo. Bendisyonan na kami amin, kapoy tinagan ni Apo Isos. Amen. Dahito iti kapsat king gayemyo, Pastoran Mrs. Dumalays, tapno yegmi kada kayo, tinaimpag nga malem kin oras tayo amin. God bless you all, and bye-bye. Yes, amen. I've got a home in glory land. I've got a home in glory land and I'll shine the sun. I've got a home in glory land and I'll shine the sun. I've got a home in glory land and I'll shine the sun. Way beyond the blue. The Lord, the Lord, oh, don't remember me. the Lord, the Lord, oh, do remember me. Amen. Nagraksak-yaksak with Apo.